Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Tikawerenga malemba ochokera ku zigawo zosiyanasiyana, akazi pakati pa atumiki komanso akazi pakati pa utumiki anatengapo gawo lalikulu m'masiku awo kuphikira azimuna awo chakudya chotchedwa mgonero pa ma occasion olekanalekana, kuphatikizapo kuti buku la Genesis chapter number 18 kupita kutsogolo limationesera chithunzithunzi chakuti mzimayi anaphikirapo angelo mpaka angelo ndikubwera ndi lonjezo lakuti udzakhala ndi mwana atakhutira ndi chakudya chophikidwa ndi mzimayi okhala ndi uzimu m'nyumba ya munthu wokhulupirira. Tikapita chitsogolo timaona mmene nkhani imeneyi imaonekera pa Genesis chapter number 18 verse yake ya nambala 6. Komanso timaona mtumiki Sauli pakati pa mzimayi wa ku Endori akukonzera chakudya cha madzulo kumukonzera Sauli, amene Baibulo likumpanga likomenti ngati mmodzi mwa anthu amene adatenga nawo mbali pa zinthu za Mulungu. Pa nthawi yomweyo Luka 10:38-42 timaona mmene azimayi anagwirira ntchito popanga prepare kapena kukonzetsera chakudya chimene Yesu Khristu anali kudya m'masiku a utumiki wake. Amatipasa pamene pa za Mariya komanso Marita. Timamva kuti Mariya anali kugome, koma Marita anansiya kuti azikonzekera zinthu zina. Choncho tikapita mophatikiza ku buku la Machitidwe chapter number 9 36-39 timapezapo Tabitha komanso amene amadziwika ngati Dorika. Anali mtumiki ofunikira kwambiri. Inde atumiki ena mwa amene tikuatchulawa pa nthawi imene mgonero unali kulengezedwa kuti uchitike anali kumbuyo kwa atumikiwa. Timvere pano kuti kuyambira nkale lonse chinali chikhalidwe cha Ayuda kusamusogoza mzimayi pa zochitika, ngakhale pakalembedwe azibambo ankakhala kutsogolo. Now, pamene tinafika pa buku la Mateyu kuti azitifotokozera kuti anali madzulo ankate opanda chotupisa, ndipo ophunzira a Yesu anapita kukakonza chakudya chosiriza chotchedwa mgonero wa Ambuye. Ndiye kuti mu statement imeneyi tayamba kutuluka mu mgonero wa anthu a Mulungu ndi zochitika za pa anthu a Mulungu zimene azimayi anaphikirapo up to the extent yophikira ngero nkudya chakudyacho kumuona kuti sali wodetsedwa. Ichi chikutitengera mkati mwa kuunika pamene tikumva kuti Yesu Khristu akutuma azibambo kuti akaphike mgonero osiriza. Musayiwale kuti anali ndi aphunzira ache okha 12. Mgonero uwu sitimamva kuti kunali gulu lina, koma loposa lonse linali azibambo amene ankakapanga prepare kukachisi wa Mulungu nkhani za mgonero. Zinali choncho pa mgonero wa kukachisi, osati mgonero wa kunyumba. Koma mukafika ku mgonero wa kukachisi, ngakhale mchipangano chakale mukayenda kuchoka ndi buku la Levitiko, Deuteronomo, akupasani azibambo akuyima kukachisi kuphika mgonero wa Ambuye, kuphika mgonero kapena kuphika Pasaka.
koma chifukwa cha zimene timadziwa mmene baibulo linalembera, pongwatchula azimayiwa, pongwatchula azibambowa, sizikutanthauza kuti kumbuyo kwa azibambowa azimayi kudalibe, adaliko. Kungoti polongosola zinthuzo sanatchula azimayi, koma ma occasion osiyanasiyana amene Yesu analipo ali ku dziko lapansi, pokonza ndondomeko za migonero kapena chakudya chimene anali kudya, osati ichi chidachitikira mchipinda chobwereka ku Yerusalemu kandi ku Bethany ayi, koma pamene anali kudya mthupi la nyama ili ndi anthu, tikuona kuti azimayi anali pomwepo. Koma sapa yosirizayi imene tikuyimva kuti ndi mgonero, pamene ndikuyankha funso lochokera kwa mchemwali wanga kuchoka pa admin desk, wafunsa kuti kodi azimayi ndi oyenera kuphika nawo mgonero? Yankho tikangopita nalo kumalemba timapeza kuti mgonero mukufunsa inu ni mgonero wosiriza direct, mopanda kuyikapo chiphunzitso chilichonse. Timapeza kuti Peter ndi Yohane ndi amene anakapanga mgonerowu. Choncho Petro ndi Yohane ndiwo amene anakakonza mgonero umenewu pamalo ena ake kumene anauzidwa kuti akakonze. Tatiyeni tingowerenga verse nambala 22 tipezepo kuti pali chani mu buku limene lila Luka, lolembedwa ndi Luka. Luka chapter number 22 ngati chilipo tipeze ngati pali nkhani yofananafananayi imene tikuyankha ndondomeko yakukachisi nyengo ya mgonero tafikayi, kuti kodi nkoyenera akazi kuphika nawo mgonerowu. Apa tikuona kuti amene anatumidwa ndi azibambo awiri kuti akakonze mgonero wa Ambuye. Chimenecho chimatipasa chithunzithunzi chakuti mgonero wa Ambuye kukachisi wa tsiku ilili udakonzedwa ndi azibambo, koma tilibe umboni weniweni ogwirika kuti gulu la azimayi limene linkayenda nawo pamene Yesu amatumikira lidagwira nawo ntchito yanji pa mgoneropa kuseli, pakuti ndi chikhalidwe cha Chiyuda kubisa zimene azimayi anachita nawo, ndipo sizimalembedwa, ndipo sankasogozedwa mu zinthu zonse ngakhala achite nawo. Pankakhala povuta mzimayiyo kumutchula mwa satane gawo limene watenga nawo pa zinthuzi. Ndimati ndiwerenge verse nambala 22 verse yake ya nambala 8. Imeneyi ikunena kuti ndipo iye anatuma Petro ndi Yohane nati, pitani mutikonzere ife Pasika tidye. Zimveke pano ndi maeroda. Tsopano ngati awiriwa anakayitana azimayi ndiye ndi iwowa, apa Bible sili kutchula, koma Yesu sadatchule Mariya, sadatchule Yohane, sadatchule Marita, anatchula Petro ndi Yohane. Tentiwerenge kawiri verse nambala 22, chapter number 22 verse nambala 8, muyambira pa verse number 7. Ndipo tsiku la mikate yopanda chotupisa linafika, limene iye anayenera kuphedwa nsembe ya Pasika. Akulunjika pano. Ndipo iye anatuma Petro ndi Yohane nati, pitani mutikonzere ife Pasika kuti tidye. Now akuchulutsa kuti ife, sindidziwa mabaibu achingerezi amati chani. Kodi muifemu mukuoneka kuti muyenera kukhalanso azimayi
amene anali kulondola pamodzi pambuyo pa Yesu mu nyengo yakutumikira kwake. Awa ndi amene anali maeroda amene anatumidwa kuti pitani mukakonze Paska. Kuseliko ngati adatenga azimayi kuti tiphikireni, ndiye kuti tsopano amenewa anakachita kutumidwa ndi Petro ndi Yohane. Koma Yesu sanatuma azimayiwa, anatuma Petro ndi Yohane kuti pitani mukaphike. Based on the scripture imene tikuyipeza panoyi, zimapangitsa kuti tikafika mu Passover, tikafika mu mgonero, pokhala tilibe umboni wakuseli kwa ife anachita nawo ndani, pokhala tilibe umboni wakuti Petro atapita kumeneko anakauza azimayi aphike, timangopeza mayina azibambowa, timapewa kuphikisa mgonero azibambo chifukwa tilibe proof. Kani timapewa kuphikisa mgonero azimayi chifukwa tilibe proof yakuti kuseli kwa verse nambala 8 ndi 7 kuti Petro ndi Yohane pitani mutikonzere ife. Amene akwauza kuti pitani mukatikonzere anali azibambo. Choncho timalimbikitsa kuti pa mgonero kukhala azibambo chifukwa kuseliko sitikudziwa kuti Petro azimayi tikuapeza amene ankayenda ndi Yesu nkumamuphikirawa. Apa akupita ku kitchen, adawayitana kuti akaphike nawo. No evidence. Tili evidence yathu, biblical evidence imene tili nayo pano ndiye kuti pa mgonero uwu wosiriza wa Ambuye wochitika ku kachisi anatitana azibambo kuti akaphike. Kotero nditero choncho kuti ndazibambo. Ndili ndi mbiri pano ya chipembezo cha sataniki. Chinaenda bwanji ku nkhani iyi ya migonero ya last supper amadzulo, masapa amadzulo. Mumve mpingo, kuli supper in the temple kumene kumapezeka milungu sapadosha, amapanga ndamuna. Ndinapembezapo chipembezo chinamu kapita kumgonero ngakhale wa chipembezo cha Satana samalola azimayi adyetse mgonero, amadyesa ndamuna. Mukachoka pa kachisi uyu wa chipembezo cha Satana opeza otchedwa kuti sapadosha, timapeza kuti kunali kachisi wa Sumaladosha. Asumaladosha ndi gulu limene linaukira chiyuda ndi kuyamba kupembeza Satana. Iwowa anayika makachisi awo. Iwowa ankatenga azimayi, Asumaladoshawa ankatenga azimayi aphikitsa mgonero, koma kudyetsa ankakadyetsa ndazibambo. Tempo wa Chihindu amadya ndi kudyetsa mgonero ndazibambo. Tamverani. Bahai amadyetsa mgonero wa Chibahai ndazibambo, kapena sokukonza ndazibambo. Buddha amakonza ndazibambo. Shinto amakonza ndazibambo. Zizimveka pano. Kotero kuti chikhalidwe cha mgonero angakhale ku chipembezo cha Satanako amayika kwambiri azibambo atsogolere, chifukwa tu migoneroyi ku chipembezo cha Satana inalikonso. Tadya nawo. Choncho chemwali inu muyang'ane zimene Bible likunena, kotero kuti mipingo yonse imve nawo. Mutenge mawu apa Luka chapter 22 verse number 8 akuthandizeni. Ndiye kuti kwinako tisire Mulungu kuseliko kuti adaphika nawo ndani, anabwera nkumazaperekera nawo zakudya kuthandiza nawo. We don't know. Tikungodziwa anthu amene anachitidwa asaini kuti kaphikeni sanali azimayi. Koma musayiwale kuti nthawi imeneyi Marita alipo. Musayiwale kuti nthawi imeneyi uyu timati ndani uyu Maria alipo.
anali mu gulu lomweli. Ophunzira pamene Yesu amayenda ndi mpingo amayendanso limodzi ndi azimayi analipo kumene amapitako, amayenda limodzi ndi amene timapeza aja ena azipukuta mapazi, ena akukaphika. Zinali choncho zimachitika kuzakudya zimene Yesu anadya pa 3.5 years imene anayenda ndi ophunzira. Azimayi ankaphika, azibambo anankaphikanso pa nthawi yace. Koma pa mgonero uwu sitikumumva Yesu akunena kuti tiye tikhale pano, Marita akupita kophika. Ayi. Uyu abandi chapa mapazi. Ayi. Uyu akayale tebulo. Ayi. Tikungomva kuti ndi azibambo. Ndiye ngati anyamata amenewa awiri wa Petro ndi Yohane anatuma azibambo, ntchito imeneyi Bible sili kutiuza ndi zakuseliko. Tentitenge zimene Bible lanena, monga ndanena kuti kuyankhaku ndimayankha based on Bible truth. Sakumva munthu. Imeneyi ndi Bible doctrine. Kunalibe nzimayi pa mgoneropa chifukwa Bible sili kutipasa paliponse, koma zakudya zina, migonero ina tayambira ku Genesis mpaka na chakudya chimenechi chinaphikidwa ndi mzimayi. Pali ena achipembedzo cha chilamulo amene mpaka na lero amasala azimayi. Si choncho ayi. Bible likutiuza kuti amenewa ndi atumiki anzathu achiyanjano cha pa mpingo wa Mulungu. Koma mu zinthu zina timatsatira zimene Yesu Khristu adanena ndipo timachita monga mmene chililimo. Kazumveka zimenezi osansala mzimayi up to the extent yonthamangisa nyumba chifukwa chakuti mwezi wake suli bwino, nkulakwa. Ena azibambo timasunga miyambo imeneyi, akagonekwa yekha ameneyi, nkulakwa kwambiri. Tiyeni mpingo wa Mulungu tiyang'anire zimene Baibulo likutifotokozera. Choncho yankho ndikupereka kwa mchemwali wanga ndira kuti mgonero Baibulo likundiuza kuti amene anapita kukakhala mashefi aku kitchen tsiku limeneli malingana ndi Baibulo, Luka chapter number 22 verse number 8, anali azibambo. Bwanji ifenso titumeka ya azibambowa tikufufuza ngati azimayi anaphika nawo mgonero wosiriza mpaka tsiku limenelo. Amen. Khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. Pongowonjezera chemwali yanga, musayiwale kuti mgonero uwu Pasika uyu ankakhuza gawo la nsembe. Tiyeni muwerenge verse number 7. Ndipo tsiku la mikate yopanda chotupitsa linafika, limene iye anayenera kuphedwa nsembe ya Pasika. Tsono function iliyonse imene imakhuza nsembe, the woman were not allowed. Ndibwereze chemwali. Ndondomeko iliyonse Baibuloli ikakhuza nsembe, nzimayi sankaloledwa. Koma pa nthawi yomweyo musayiwalenso kuti chakudyachi chikaphikidwa, ichichi chinkapita pagome. Pagome azimayi they were not allowed. Azimayi ankaloledwa kukhala pagome la nyumba za anthu, osati kukachisi. Sono izi zikukachitikira pamalo pamene pali utumiki wa Mulungu amene mbuye wathu Yesu Khristu ndi anali kachisi oyendayenda, tabaneko wa nyengo yosiriza, mmene mu mpingo ndi mmene mukuphikidwa mgonero, umenenso mgonero omwewo ise sign ya nsembe. Mwa ichi Yesu sadafune kupanga mistake kuti nkhani ya mgonero imene ikukhuza nawo mbali ya nsembe, kunsembeko nzimayi akatenge nawo mbali. That's why anasiya Marita, anasiya Mere, natenga
Petro ndi Yohane nawawuza kuti katikonzereni ife, chifukwa verse number 7 ya Luka chapter number 22, ndipo tsiku la mkate opanda chotupisa linafika, silawambayi lapaderadera limachita kufika. It's a special day limene iye ayenera kuphedwa nsembe Yesuyo ya Pasika. Now dongosolo lopita ku nsembe lidayambikira poyamba kwawuza kuti kakonzeni, ndiye kuti ayamba process imene ikathere ku nsembe. Pamene pa Muyuda sanapange mistake kutenga nzimayi. Musayiwale kuti akulu awa akubwera kuzakwanilisa chilamulo osati kuzapasula. That's why apa akunena kuti Petro ndi Yohane pitani, ngakhale tikudziwa kuti ophika alikonko amaphika ndi azimayi, ndakhala ndikudya zondiphikira azimayi, koma I don't want to make a mistake kuti ndisemphese protocol ya nsembe. Mu Pasikamu muli gawo la nsembe ndi ineyo, ndiye pamene tikupita ku nsembe azimayi sanachiteko, ngakhale kumene ndikuchokera kumwambako, ngakhale kumene ndikuchokera ku chipangano chakale sinamuone. Nawo ine mene ndabwera pano ndisachite chiphunzitso china chosemphana pa nsembe kuyikapo nzimayi. Petro mumuuze Marita akhale chete, mumuuze Maria na apapa musakapange mistake. Inuyo ndi amene mukakonze. I know kuti anyamatawa ndikutheka kuti sadakapange mistake kuita na azimayi kuti achite nawo, chifukwa anthu wankadziwa chilamulo, ndi chilamulo chimakana nsembe nzimayi atenge nawo gawo. Ndi zimene timanena kuti zimene zimakhuza nsembe ngati ma divine service timapembeza aja amakhuza nsembe, sitilola azimayi ayime kumeneko. Azikumveka ndiye kuti chakudyachi chinayenera kuphikidwa ndi azimayi. Chifukwa china ndi chapa verse number 7, Pasikayu ankakhuzanso nsembe ya thupi lake. Ndi department iliyonse ya mkachisi wa Mulungu ikakhuza nsembe, nzimayi were not allowed. Takapomeni chemwali mumweko zomwayimwa kumeneko ku Joburg, sindidziwa kuli bwanji, muli ku Cape Town muli bwanji, muli ku Durban muli bwanji, mundiperekere moni ku mpingo wa Mulungu makona onse folo aziko la South Africa. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo.